Mwaramutse canke mwiriwe bivana mwese aherereye. Umunsi bavabwe mu bihugu 10 vyo muri Afrika birimwo inzovu nyinshi cane. Ku mugabane wa Afrika hariho ibikoko vyinshi, hariho ibikoko vyinshi cane, hariho ibikoko vyinshi cane bivanye n'amateka. Nimwe mu migabane ufise amashamba manini kandi umwe mu migabane ukirimwo ibikoko vyinshi cane. Umunsi rero tugiye kubwira ibihugu 10 vyo muri Afrika birimwo inzovu nyinshi. Ushobora kwibaza ati ivyo bihugu n'ibihe? Canke ushobora kwibaza ati ivyo bihugu mbega kugira ngo bavuge ko igihugu kiba kirimwo inzovu nyinshi bigenda gute? Ikinyamakuru Dream Africa gikunze gushira ahabona cane cane ibintu vyinshi vyo muri Afrika canke vyoba bikorerwa muri Afrika canke ibintu biri muri Afrika vy'agaciro cane Afrika ikwiye kuraba canke ikwiye gucungira hafi, giherutse gushira ku mugaragaro ibihugu 10 birimwo inzovu nyinshi muri Afrika. Inzovu ni kimwe mu bikoko birabwa cane bishobora gutuma haza ba mukerarugendo canke aba touristes canke ingenzi ziza mu gihugu kuraba kumbura ivyo bikoko, mu gihe haraba abashobora kuba batari bwabibone bagashaka kubiraba, ndetse amahera akinjira mu gihugu. Ivyo rero bituma ibihugu vyinshi muri Afrika bivyitaho cane, ndetse bikabiha n'uburinzi bukomeye cane, cane ko inzovu ishobora kuvamwo n'amenyo y'inzovu bakayagurisha. Ico ndagusaba ni gukora subscribe canke s'abonner imbere yuko umviriza iyi nkuru, kugira ngo uzoze urakurikirana ibiganiro vyinshi vy'amateka ya Afrika, ndetse uzoze urakurikirana ibiganiro vyinshi kumbura ibintu biri muri Afrika vyiza, kuko muri Afrika hakunze kuvugwa ko hari ibintu vyinshi bibi. Benshi biyumvira benshi uvuze Afrika, umuntu wese yiyumvira ikibi, akiyumvira ibimeze nabi. Ushaka uzoze urakurikira ibintu vyiza rero biri muri Afrika, ukora subscribe canke s'abonner. Hari ama vidéo menshi twagiye turakora avuga ku bintu vyinshi vyiza biri muri Afrika, ushobora kuyumviriza. Ndetse ndagusaba unabisangize n'abandi, ko ni benshi bashaka kubimenya. Twihe agaciro, duhe agaciro ibintu vyo muri Afrika cane. Igihugu ca mbere kirimwo inzovu nyinshi, mubaza inzovu nyinshi cane biteye ubwoba, kuko n'ibihumbi amajana. Igihugu ca mbere kirimwo inzovu nyinshi muri Afrika ni igihugu ca Botswana. Igihugu ca Botswana ni igihugu kirimwo inzovu 130,000 zose, kirimwo inzovu 130,000. Botswana ni igihugu giherereye muri Afrika y'Amajepfo, ni igihugu gisanzwe ari kinini, ariko bashize imbere gukingira cane ibikoko na cane cane inzovu. Kirimo inzovu 130,000, mwumve ukuntu ziba zingana. Igihugu ca kabiri mw'ibihugu biri mw'izi ntonde ni ibihugu usanga bisanzwe ari na binini. Igihugu ca kabiri ni igihugu ca Zimbabwe, gifise inzovu 100,000. Zimbabwe naco ni igihugu co muri Afrika y'Amajepfo. Igihugu ca gatatu ni igihugu ca Tanzania, gisanzwe kiri muri Afrika y'ubuseruko, naco nyene kirimo inzovu 81,000. Igihugu ca kane ni igihugu ca Gabon, gisanzwe kirimwo inzovu 50,000. Gabon ni igihugu gisanzwe giherereye muri Afrika yo hagati canke Central Africa canke Afrique Centrale, naco kirimo inzovu 50,000. Igihugu ca gatanu kirimwo inzovu nyinshi ni igihugu co muri Afrika y'ubuseruko, ni igihugu co muri East Africa, ni igihugu ca Kenya, gisanzwe kirimwo inzovu 36,000. Igihugu ca gatandatu kirimwo inzovu nyinshi ni igihugu ca Ghana. Ico gihugu ca Ghana kirimwo inzovu 32,000. Igihugu c'indwi ni igihugu ca Zambia, gisanzwe kirimwo inzovu 76,500. Ushobora kwibaza ati mbega izo nzovu zoba ziharurwa gute? Impamvu vyoroha guharurwa ni kubera biba biri mu ma parcs bikingiwe, ni kubera biba bifise abikurikiranira hafi. Niyo mpamvu hageze kubiharura canke gukora ama statistics yavyo bitagorana, kubera yuko haba hariho ababikurikirana, batanga intonde nimba ari yapfuye, nimba ari zavyaye, ndetse zose bagashobora bakazishira kurwo rutonde. Igihugu c'umunani ni igihugu ca Namibia, gisanzwe kiri muri Afrika, gisanzwe giherereye muri Afrika y'Amajepfo, gisanzwe kirimwo inzovu 25,000. Igihugu c'icenda ni igihugu ca South Africa canke République Sud Africaine canke Afrika y'Epfo, gisanzwe kirimwo inzovu 24,000. Igihugu c'icumi, arico ca nyuma, ni igihugu gisanzwe kiri muri Afrika y'ubuseruko naco nyene, ariko gisanzwe kiri muri Afrique de l'Ouest, ni igihugu ca Congo, Democratic Republic of Congo, RDC canke République Démocratique du Congo, isanzwe irimwo inzovu 16,000. Muri ibi bihugu, muri izi ntonde, n'ibihugu usanga bifise amashamba manini, bisanzwe bashoboye kuronka aho bavyororera. Muri East Africa harimwo ibihugu bibiri, Kenya ya gatatu ndetse na Tanzania ya gatatu ndetse na Kenya. Ya gatanu muri Afrika y'uburengero canke West Africa. West Africa harimwo Ghana ya gatandatu. Muri Afrika y'Amajyepfo niho hagwiriye ibihugu vyinshi, arivyo Botswana, Zimbabwe, Zambia, Namibia, South Africa. Mwakoze kuna mwatwumvirije. Ese wari uzi ko hari ibihugu vyoba bifise inzovu 150,000 canke 10,000 na canke 50,000? Ushobora kuja muri commentaire ukatubwira ico bivuzeko, canke urashobora kuba waratembeye ukavuga ati: "Mbe izo zoba ziri ngaho ntizikwira?" Kubera yuko bivanye n'ingene watembereye. Ico ndagusaba ni kimwe, ni ugukora subscribe canke s'abonner kugira ngo uzoze urakurikirana ibiganiro vyinshi vy'ubwenge bizoza biraca kuri iyi channel iminsi yose. Nimba warayikoze nawe, ushireko j'aime, commentaire ndetse na partage, unabisangiza abandi. Niba ushaka kumenya ivyiza vyo muri Afrika, nimba ushaka kumenya kandi ivyiza vyo muri Afrika, ukore subscribe ndetse nawe ubisangize n'abandi, uzohamenyera vyinshi utaruzi. Murakoze.